Mae'r broses o symud tuag at weinyddu a gweithredu drwy gyfrwng y Gymraeg yn un graddol, sy'n dibynnol ar arweiniad clir a phendant gan Uwch-Reolwyr, a'r gefnogaeth gan reolwyr canol a pharodrwydd i addasu gan bob aelod o staff. Yma'n cychwyn yn aml iawn ydy cynlluniau iaith. Mae gynnon ni gynlluniau o sut da ni'n datblygu'r gweithle ei hun, sut da ni'n annog y gweithle i gyfrannu'n y Gymraeg ar datblygu'r Gymraeg, a hefyd sut da ni'n cyfrannu i waith y bwrdd iechyd yn gyffredinol o ran y Gymraeg. Mae yna gefnogaeth i ni weithio yn ddwyieithog yn dod o'r bwrdd rheoli, prif weithredwr a'r cyfarwyddwyr i gyd. Mae'n broses sy'n mynd i gymryd amser, achos fel tri corff blaenorol yn gweithio'n hollol wahanol. Dwi'n mynd i ddigwydd dros nos, ond mae yna lot o help i staff gael i help iddyn nhw weithio'n ddwyieithog os ydyn nhw'n ddi-Gymraeg. Mae gan Uwch-Reolwyr rôl greiddiol bwysig o ran arwain ar newid a hyrwyddo agwedd gadarnhaol tuag at ddefnyddio'r Gymraeg o fewn y gweithle. Beth yw rôl rheolwyr o ran gweithredu'r cynlluniau hyn? Mae rôl rheolwyr ag uwch-reolwyr yn sicr ydy sicrhau bod nhw'n chwarae rhan nhw yn y cynllun yna, bod nhw'n dallt y cynllun, bod nhw'n dallt y pwyntiau gweithredu sy'n dilyn y cynllun, a bod nhw'n dangos arweinyddiaeth pan mae'n dod i cyflawni yr pwyntiau gweithredu yna. Pa mor bwysig ydy arweiniad o ran hyrwyddo newid a gwthio'r broses o ymgyrffori'r Gymraeg o fewn y gweithle yn ei blaen. Mae yna dipyn o ymchwil yn bodoli pellach sydd yn dangos rôl allweddol arweinyddiaeth mewn hybu a hwyluso cyfolgadwyedd a datblygiad cynlluniau iaith. Mae'n bwysig bod yn arweinwyr yn cydnabod pwysigrwydd gweithredu yn ddwyieithog a gwerth y Gymraeg yn y gweithle. Trwy wneud hynny, bydden nhw'n anfon negeseuon iawn i'w staff ac yn hwyluso defnydd o Gymraeg yn y gweithleoedd. Mae cymaint o dewisiaeth gan weithwyr yn dibynnu ar y teimlad bod reolwr neu bod y bos yn hapus i hyn ddigwydd. Hynny yw bod yna ganiatâd i ddefnyddio Gymraeg yn y gweithle. Ac felly mae'n bwysig iawn bod y signals cywir yn cael ei anfon gan reolwyr i'w staff. Mae Don Docs o'r gwasanaeth tân ag achub yn credu'n gryf, mae'r arweiniad sydd bwysica. Really important that the leadership comes from the top of any organisation, and we also have structures in place to make sure that we move forward with developing the use of the Welsh language both internally and externally. O ran hyrwyddo hybu'r iaith Gymraeg, mae gennym ni grŵp, da ni wedi sefydlu grŵp pencampwyr Cymraeg. Gennym ni tua 30 o bobl, dwi'n meddwl, rhwng bod ni gyd yn andros awyddus i gynyddu'r defnydd o iaith Gymraeg yn y gwaith. Mae hynny'n yn help mawr i ni gyd. Mae'n rhaid i bob aelod o staff ar bob lefel fod yn agored i newid. Cyfarfod i sylweddoli bod gwerth gwirioneddol mewn mynd ati i addasu dulliau o weithio mwyn ymgorffori'r Gymraeg. Yn ôl Lady Williams, mae ymddygiad staff yn allweddol yn y broses o draws newid gweithdrefna dwyieithog. Mae gen Uwch-Reolwyr ni rôl bwysig iawn o ran newid ymddygiadau'n staff ni. Mae nhw'n fwy yn Uwch-Reolwyr, mae nhw'n arweinwyr mewn gwirionedd, ac felly mae angen nhw arwain drwy'r esiampl. Yn amlwg dydy hynny ddim yn unig yn golygu bod nhw yn cyflawni gwaith drwy gyfrwng Gymraeg. Mae o hefyd yn golygu annog i y staff sydd yn gweithio hefo nhw i ddatblygu sgiliau ac i wneud defnydd gorau'r sgiliau yna wrth fynd o gwmpas i gwaith. Ac yn amlwg y peth pwysicau ni fel corff ydy rhoi gwasanaeth i gwsmeriad, ond da ni'n teimlo hefyd bod o'n bwysig iawn bod ni yn fewnol yn gwneud yn busnes os lici di drwy gyfrwng Gymraeg.